Ngisize Moya Oyingcwele. Kunento uNkulunkulu angikhumbuza yona futhi engibonisa yona engifisa ukuthi njengoba esengambulele yona, it will draw you closer to him so that you understand. You understand. There's a reason why uNkulunkulu asibeka ey'ndaweni in our journeys. Usuka asipheka, usuka asibumba, usuka asiyenza ngale ndlela afuna ukuthi sibe ngayo. Namhlanje ngivuka neculo esasilicula esontweni lithi, "Thwala isiphambano sakho, usishiya ekufeni, uwena wedwa osithwalayo." In English, "Carry your cross, you're the only one who carries it. You are going to leave it in your death." And ngahlala ke ngathi, "Hayi bo uNkulunkulu, why leli culo libuya? Yini le ofuna ukungambulela yona?" Athi, "When we talk about the cross, we are talking about your body. Because of this body of yours, you leave it. You leave it, uyayishiya, uyayishiya, and then you become fully in the spirit." There are times where I'm very much prayerful and then I sometimes feel that this body is limiting me. This body is limiting me. So I hope that what I'm sharing with you, it will draw you closer to God. There's a chapter in Hebrews, it's chapter 8, where they talk about the new covenant. If you read from verse 10 up until verse 11, the new covenant says, the Lord says there, "I will put my laws in their mind and write them on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. None of them shall teach his neighbor and none his brother, saying, 'Know the Lord,' for all shall know me, from the least of them to the greatest of them." Uyayizwa ukuthi ithini i-new covenant kaNkulunkulu, le nto yokuthi repent, repent, Jesus is King, njengoba abantu baloko Jesus is King, iyaphela la kulo mhlaba, iyaphela la kulo mhlaba, ngoba kuleli zulu esiya kulo elisha will be in our spiritual forms, where the word of God will be flowing in our minds, in our hearts. Yazini, sizobe silikhuluma, will be just flowing, flowing, flowing. Kodwa inkosi ithini ke manje? Inkosi ithini ke manje? Prepare, prepare for the new, prepare for the new heaven. By doing what? Carry your cross. And when we say carry your cross, we are saying carry your body, ngoba umzimba wakho uwona ukwenza ukuthi uwone because of lust, because of yonke le mimoya evunguzayo la ngaphandle, yonke into la emhlabeni. It triggers us to do wrong, it triggers us, it delays us, it limits us, iyasi-oppress ukuthi singabi to our highest and highest self. So inkosi ithini kumina? Bakhumbuze-ke makaziwe, bakhumbuze ukuthi abalifundi ilizwi lami bazokwazi-ke manje he ukuthwala ama-cross wabo kanje. He, you carry your cross with the word of God. He, you carry it, you carry it, you carry it with confidence, you carry it with faith, you carry it with his grace, with his mercy. Yes, you carry it with his glory by reading his word. When you read his word, umoya wakho become stronger, become stronger, become stronger, and uyakwazi ukuyinqoba ke. And trust you me, when you know his word, you are able to carry this cross better than anyone else. You are able to climb into different timelines because of lezi zinto ey'thusa abantu, lezi zinto ey'thusa abantu zabo witchcraft in it. When you are untouchable, you are untouchable because of you know God's word. Kunezinye izinto ezingasa-apply kuwena, bese wena uma uthi, "Mina angikholweli kule nto," bese bathi, "Yes, uloyiwe, awukholweli because of uloyiwe." Kanti cha, kanti cha, you know the Messiah, uyamazi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Ey'ngcwele. So I hope this brings you closer. Carry your cross. And when I talk about your cross, I'm talking about your body. How are you going to be able to carry it kahle kahle? Read the word of God. Isonto angilibali, esontweni bebe-preach zabo, nami uNkulunkulu ngilethela umlayezo la ukuthi tell them they must read my word, they must know my word, bazokwazi ukunqoba, bazobona izibusiso, bazozibona ukuthi they are powerful, not just inside, even outside, because of lokho kungaphakathi kuwena kuzophumela nangaphandle. Amen, haleluya. Thwala isiphambano sakho ushiya ekufeni, uwena wedwa osithwalayo. Yebo, lesi siphambano siyahlupha. Sometimes ukhathele, you are so lazy, awufuna ukuvuka. Sometimes uvukelwa yi-lust, uvukelwa nje i-envy, uvukelwa izonke lezi zinto, kodwa zikhumbuze ngalizwi lakhe uNkulunkulu ukuthi uthini kuwena, uthini kuwena, uthini kuwena, uthini kuwena, bese uyanqoba. Amen. Hallelujah. By the end of the year, everyone must have a hard copy of a Bible. And let's draw closer to God so that our higher self, we meet our higher self. So yekela ukuyibambezela because of your higher self is waiting for you. Amen.